Matijonga Chiklo ni Phai Kre Troxiarni, Dipu SGBA Sahemalong, All Karbianglong Sorkari Gambura Association, Dipu Circle Committee, Dipu Atompen Pater Piponsi, Ingdeng Pari Sira, Inkoira Hini, Sorkari Gambura de Mate, Arni, Mesen Pen, Catalan Po. Adapor Phai Circapapor Pen, aka SGBA, Dipu Circle Committee Amaipu. Rajendra Terang Arideng Pensi, Lama Pangzar Ponlo. Bangsopi, Karlitang Sartherong Pi Amohoralong, Milur Kaiponsi, Jikimo Ponpedo. Anaralo Apor Pen Rat Amay Pita, Pemat Pontu. Dipu Circle Committee Amaipu Rajendra Terang Pen Katari Ponamoyalong, Alhiaman Pen MLA, Vidya Singh Engling, Elvin Terong, Chief Advisor to CEM, SGB Atum Lapen, Pinaan Kethe Kidding Atum Chetong Dunrinti. Kedam Tang Surikre Sirke Bracket Home, Matizoni Paikre Troxiarni, Golagha Deputy Commissioner Pen, Karlitang, Sartherong Piapan Kechengsi, Sorkari Gambura Anghoy Piponlo. Bangswar ni pen Sorkari Gambura Arani pu hok pen pinibang somai dipualong ta peman pon pen mai mesen ing samjin pen pechun po. Sorkari Gambura amhang ke thek ani amhang ke thek atake ningkan pharu isira ningkaning koira hini pini hutro December ani lo ke chok Lasi dak Sorkari Gambura kado kaweta amanga thekani bot chetong pedlo panilita dak chetong dulo ingarong piglo Sorkari Gambura tum rat det kachari alang litum sacrifice kechepaduk laso bangalang litum phan nilihin MLA hin pename councilor hin pename alang litum phan suri kadom pajiriglo Lapen ke wrong roop kisung ke boy kadok kabi alamanta alang litum sepadu pen kam klemompo alang tu nang paklang dong hoitu honorarium 4,000 anbe ke doli sida hako adin ke alang tum dormo awe pinta kambe klembom sepadu bom dolo laso bangke alang tum ta cethalo ningarong lo lapen ke non kewang thuji hoitu 2025 aningkan judi budget session kedo ho parliament yong se hadak isi amendment dui laso 6 schedule along amendment dui laso jong se amendment pulote hoitu Sorkari Gambura koson se kame klemai ba rong Gambura koson se ke klemai ba hoitu laso bang aek ta ba isi aronalu pathigi aphan councilor soratum body bomb lasi pini kado kobe nangache tong dun Gambura tumta aningarong klang segitu kami klaim ke damji aphan sipaduk tulang pusebang pu lan cholo ningkan pharo sira ningkaning koira hini ke pleng ha British chari chalom bo mahut Sartherong pi asar buramen ke long mikir Alangli Chingki Chethan dun pen 1903 labang Mationg Kretrok Siarni Alangli Gulagat DC pen Sorkari Gambura mate Gambura po appointment kelong dun Cheng abang pu mate pini labang Swarni lo nasi Sorkari Gambura tumke hala Swarni pensi Sorkari Gambura de pu ke hoklo lapen pini labang so Sorkari Gambura de puke hok Dipu Circle ke dak Sorkari Gambura asai hemalong dolo lapen dongka ta adak dongka Circle ta la somthot si dolo lapen ke Colony Circle ta dolo Sulunian Circle ta dolo jum Circle wise long please ke claim la bangso pini ajai megla lasi ahok lo Sorkari Gambura tumke ha British arni pen pini an sitame rong rubalong ke claim ke dam chari chalon lapen ke Sorkar along ke claim ke dam labang so ke cherabdu na bang ke nili tum cherabdu lasi Sorkari Gambura tum alamat akai mat hadam bolote
awe si hampang apan mate society apan claim bom wang bom awe lo lapen sarkar penta kenang sot dokok pusi laso administration of justice labang so ekateng pen labang so cari calo majakong nang piloha British ni pen lapen British damdet pen India independent long lok pen ta labang so ekabang padobong si sorgari gambura tumta nang cari nang calom bom no lapen non Karbi Anglong Autonomous Council pen kamat hapon punitum asongja tumpen chinilo ye Administration of Justice 1954 labang so ek amendment claim ponon nasiala so ek along pusidame nitum sorgari gambura song pen abang ke welcome lasi kewang jilang along laso amendment along sorgari gambura tumta mate alang tum adimaklong ta dopo pusi ditum songja tumpen arjulong lo lasi ditum ningarong lo sorgari gambura tumta akenang sot cerap dun nang bom lang hampang apan mate sorkar apan cerap dun nang bom lang lapen ke kadok kabe pen pachi ton si nilitum ta sorgari gambura tumta la nilitum akisung ake boy ke dopik lang sorgari gambura tum sita isi pen kadok abe akisung ke boy anta chun popusi ning thelo kardom lapen ke pherangke abitung tum nanglitum labangso ni tum asai hem mate pini labangso sai megalong nanglitum nang kahumri pona tum kadok abe panda choro lo kardom